Ole tunia iseikhom diuva kahin lhendoh chu ahile, nidang in jong in isei thou tauvin, hijongle avela sei kit dingin pha kasah jeh in, pengthah kiti hi ipi ham? Itobang miho chu pengthah ahiuvam? Ahile mi pengthah kiti chu itobang ho chu hiuvem ti hi iseidoh diu kanom in ahi. Ajeh chu igamsung uva hin pengthahna tamtah akinei tan, mi jouse pengthah dan in ikingaito tauvin. Hiche mi pengthah ho chun iumdan u la, itiha, mitlhung louvin aumin. Chujeh a chu Bible in asei dungjuiya, pengthah hi itobang ham ti hi, ihet khamkham uva, Pakai Lhagao Theng kithopina jal a, ihin sei dingu ahin. Abul a kona atopchan geiya, lunglut tah a na ngaiya, na phatchompi tai dingin, kahin temuvin ahi. Ajeh chu hiche pengthah louva chu, vangam kilut theilou ding ahin. Pakai Jesu Christan vangam chu chunga kona thahpen kit lou chun koiman alo theilou ding ahi, tin Nicodemus koma ana seiyin ahi. Hiche hou lamkai Pharisee Sanhedrin member Nicodemus kiti hi Juda te a dinga chu hougut, hou lamkai, mi gunjao umtah, amaho gel ding dan a chu mi pengthah dihchat, chuteng le athusei mong mong jong hi adihlou um thei talou ding dan a ana gel u mipa khat ahin, ama chu jan in agache in, Pakai Jesu Christa koma, houhil, na thilbol ho hi chunga kona hung kon louvin hitobang hi bol thei ponte, tin agaseiyin ahile, Pakai Jesu Christan jong, na pengthah angaiye, tin ana seipeh chat jengin ahi. Ajeh chu mamo angaichat ahi. Hou lamkai ahivangin, houbung upa ahivangin, houbung lamkai, chairman, moderator ahi a, dinmun poimo hoitah lou ahi jeng vang chun, ama chu pengthah lou ana hin ahi. Ahinla ama chu amite ho, ahoubung mipite ho le anam mipite ho chun mi pengthah hoisel a angaito ahi. Ahing changa bon vangam kai dinga agel u jong hidingin tahsan umin ahi. Chutobang tah a min agin le aja, chutobang tah a Pathen mi a agel u jong chu Pakai Jesu in, na pengthah ding ahi, tin ana seipeh in ahi. Akhoh mama jengin ahi. Chujeh chun tunia hi pengthah kiti chu ipi ham ti hi isei dingu ahi. Hiche Nicodemus toh Pakai Jesu Christa kihoulimna hi abul neokhat background hin sei leng. Pakai Jesu Christa vetsahna dingin Israel chate chun gan in ana kithoi jiuvin ahi. Ole hiche gan a kithoinau chu kelngoi chu muntin gamtin a konin Israel chate Juda ten ana kai jiuvin, chea chun achonset u khelin athat jiuvin ahi. Tichun ahin kai jiuva ahile hiche kelngoi chu agong jitan, hiche kelngoi chu alhasam jitan. Chuphat chun thempu ho chun Pakai thu a imu bang uvin, hiche kelngoi chu kelngoi hoitah, maha pulou, damthei tah ahi ngaijin ahi. Ajeh chu hiche kelngoi chun Jesu Christa vetsah ahi. Chea chu kelngoi a kithoi dinga mi tamtah ahung jiu chun, gamla tahtah a kelngoi ahin kai teng uleh, dei bangin athao thei ji tapon, ahoi thei ji tapon, chujeh chun thempu hon vetlhahna aneipi jiuvin. O, hiche kelngoi hi nahin kai hi ahoimo jep e, kithoina dingin 1000 man hi ahin, hijongle 500 in neipe jeng tan, atiuva, 500 man a vetsahna chu achoh uva, anung lang uva, anung kai kit uva, midang khat koma 1000 vel a ajoh son kit u ahi. Chuchun ipi vetsah ham tile, hiche Israel te khanglai, Christa khanglai a jong chu thempu ho, hou lamkai ho hin corruption nasatah ana chepi u ahitan ahi. Hijeh chun kelngoi joh loi aumin, mun gamla tahtah ahin kai sang uvin, amun a kijoh a, akichoh uva kilhaina anei u chu bailam jo ahi. Chea chu houin maiya chu kelngoi ajoh u ahi. Tobanga chu vapal ho jong ajoh u ahi, changlhah ho jong ajoh u ahi. Chutobang chun mi kithoi ding ahung ho chun, kichoto uva, kinel uva, 1000 man 700 neipe tang o. Hitia chu, 500 man neipe jeng tang o. Sum hahsa kahi chena ding u. In lam kakilen u, paisa lhasam kahiuve tia chu kinel, bargain abol uva. Hitia chu kinel sousou jeng u ahi. Chea chu veranda houvin mailah dunga chu thil joh ho abol uva, sum lhetona ho abol uva, hitia chu aum phat uva chu houin sunga chu Pathen ahou thei lou u. Ging dem dum jeng ahi. Hiche phat a chu Pakai Jesu Christan, ka in chu taona in kiti ding ahi. Ipi dia nangho in sumkolveina nasuh dim u hitam tia, asuhtheng a, thempu ho jong abandal jam a, mi ho jong chu abandal jam a, thil joh ho jong chu adal cheh gam ahi. Chutobang tah thunei tah a abol jeh chun, ipi ti tam tile, nidang a san Nicodemus chu jan khangkim in ahungin, Houhil, tunia nathilbol ho, tunia mi nadaldoh dan ho pi chu midang khat in bol hen lang hile, abol thei lou ding, amun a chu kiman kona kijep lih den ding ahi jengin, nangin hitobang a nabol a koimachan alona jin ahet lou pi chu ti hile kilom tah ahi. Chia aga chia ta chu aga houlimpi le ahi. Chuphat chun thil dang dang in Pakai Jesu Christan ana houlimpi pon, napenthah kit ding ahi, ana tipeh ahi. Hia chu penthah kiti hi, hou lamkai ho jong pengthah louva houna atoh thei ahi ti hi akichen mama jengin ahi. Bible sim jouse jong pengthah ahipoi ti jong hi akichen mama jengin ahi. Hia chu itobang chu penthah ahitam ti hi igamsung uva hetnom a, penthah tahtah jong hethei lou tamtah um ding tahsan um jeh a chu, hiche hi ina sei ding u ahi. Ole penthah kiti hi apoimo e ti chu iheuvin, hichun crusade ibol uvin, camp ibol uvin, chonset ikisih uvin, lunghei dingin ikino uvin, itao uvin, nasatah in ibol uvin apha lheh jengin ahi. Hitobang a bol ding mong chu ahi, hiche Pathen deidan chu ahi. Ahinla hiche chonset kisih a lunghei a penthah kiti pa hi tunin jat chom beh khat in kahin seinom kit in ahi. Ole Bible chu isim a hile, First Peter bung 1 chang 23 chun, nangho kemmang thei chia pengthah nahipouve, kemmang theilou, Pathen thu tonsot a um jing, Pathen thu a hi pengthah nahiuve, atin ahi. Ipenthah na ding u chu Pathen thu a pengthah ding ihiuvin ahi. Ipenthah na ding u hi gol le pai toh kikop nop ma, lasah nopna jeh meimei a pengthah ding tina ahipon ahi. Ipenthah na ding u hi khong aha gin le ha lam, ol gin le ol lam, khong a pengthah ding jong ihipouvin ahi. Ipi a ipenthah diu ham? Pathen thu a pengthah ding ti hi ahi. Chea chu Pathen thu a ipenthah nau pa chu ipi chu ham iti ahile, Rom bung 10 chang 17 lang ho isim ahile, akisol lou a le kon koi che ding ham? Min thu asei phong lou a le kon aja ding ham? Min aja lou a le iti atahsan ding ham? Min atahsan lou a le iti ajui thei ding ham? Min Pathen thu chu ajui lou a le iti vangam kai thei ding ham tina ahung hitan ahi. Hia chun apoimo mama jengin ahi. Ole hiche pengthah kiti hi amasan isei nom u hi, lhagao lama pengthah ihet them theina diuvin, chapang pengthah ho gave leu hen. Ahung penglhan anu le apa in ana jan in, sangkhol tah a cheng theilou, ah theilou in um nalai jongle, akitom in, akijan in, akitheh thengpeh in, ahung pilhing, hung pilhing in, tichun mi pilhing setset ihung hi diuvin ahi. Chutobang ma chu lhagao a pengthah jong hi vantil toh bang jeng lou ahi, ahung pengthah pet a. Pengthah kiti chu Jesu Christa huhhingpu lengpa a kipom a, tengle Christa ngailutna neija, tengle Pathen thu hi gelkhohna nei a, ahinkho pumpi in kei jong keima thu hitalouvin, Christa thu bangbang in chontang kate ti lunggel ngaitona, thulhuhna, decision hin la a, Christa nungjui tange ti ho hi mi pengthah chu ahiuvin ahi. Hiche mi pengthah ho chu chamkim tauve tina ahipon ahi. Chamkim nailou ahi. Ahin, niseh a naosen in khantouna nei jing a, a-op a kithol a, akeng a ol ol a hung din a, lhuh kit ji a, aban le lhai thei a, hitia mi pilhing hung hi bang ahi. Aphat alah a, Lhagao Theng a pengthah, Pathen thu a pengthah ho jong chu Christa kisan ni uva chu tao jeng theilou maithei ahi. Tengle sermon jong asei theilou maithei ahi. Ahinla het khamkham a mi chibai ana bol ham, ahiloule het khamkham a taona guhthim a ana man ham, thilpha ana bol ham, thilpha dei, Christa nungjui ding lunggel ngaitona nei, Christa ngailu ho chu mi pengthah ahiuvin ahi. Ole hitobang chu pengthah chu ahi jeh chun, tuni hin Ipenthah tenguleh ipi bol diu ham? Pathen thu igelkhoh uva ngaijin ahi. Hiche Pathen thu gelkhoh louva pengthah kiti chu pengdih lou tina ahi. Ti hi tunin iseinom uvin ahi. Kipengthah henlang Bible thu kijui da le vangam kikai thei dem ti leu hen, koimachan kikai thei ponte ti diu ahi. Ahile Pathen thu jui jeh a, dan thu jui a vangam kai hi diu ham tile ahipoi ti kit diu ahi. Chuteni hi adihchet a chu Jesu Christa huhhingpu lengpa kipah a, Pakai thusei bangbang jui tang kati tia, hiche teni mehkop a, hiche teni tahsan kop a che a chu mi pengthah lampi chu ahi. Ahi. Hia chu mi pengthah ten, o, kei kapenthah ta chu me, Bible jui ngai talou pi chu me, ati thei pon. Mi pengthah kahi ahile Bible a kisei ho hi ijui diu ahi ti hi chomcha tunia kahin sei hintin. Nangma tahsan toh Bible a kisei chu kitoh hinam ti pa hi ikikhol jing diu angaijin ahi. Vetsahna in, mi athi thi le hoiya um ham? Akimkhat chun vana um tai, lungkham hih un, vana Pathen avahchoi a um um jeng ahi atin. Akimkhat in lhana kichol ahi atin. Hitobang thil ho hi aum jeh chun, hoiche chu Bible a asei ham ti kholchil a hetchil angaitan ahi. Chuteng le baptisma bol jong kimkhat in, Apa, Cha, Lhagao Theng minin baptize bol un, lut un, tuiya lut un atin. Kimkhat chun thekhum tho ding ahi ti ahi kit in ahi. Ole Bible a kijui, thusei ho kijui le eima deidan dan a che ho chu hoijo chu hiding ham? Ipenthahna pau chu Pathen thu juina dinga pengthah ahiuvam, ahilouleh eima deidan dan a che dinga pengthah ahiuvam ti pa hi ikikhol diu chu ahi. Hichun pengthah kiti hi Pathen thua pengthah ding ihiuvin ahi ti hi chomcha kahin sei ahin, aban dohnom seinom um le ihin sei jing diu, comment langa jong ikihou uva, koitobang lunglut hon isei diu ahi ti hi tunia kahin seinom pen hihen lang, kakipah e, Pathen in nabonchauvin hetthem theina napeu hen. Amen.